Tere, kallid vaatajad! Me oleme kogunenud siia laululava laulukaare alla, kust avaneb võimas panoraam just sel põhjusel, et ka meie vestlus saab olema loodetavasti väga panoraamne. Ja selleks ma olen kutsunud siia ühelt poolt psühholoogi ja teiselt poolt filosoofi. Ja psühholoog on siis psühholoogia teadusmagister Alar Tamming, kes on ühtaegu ka Eesti Transpersonaalse Assotsiatsiooni asepresident. Ja filosoof on Ivar Tröner. Nii et ma ise oleksin nagu tervisepraktik, et võib-olla siin kolme peale annan mingisuguse sellise dialoogi või isegi sünergia kokku. Vaatame, proovime. Ma ise püüan siis esitada rohkem küsimusi ja natukene suunata vestlust, aga samas ka ise olla vestluses osaline aktiivselt. Ja mis ajendas üldse meid siia kokku kutsuma, oligi see väga kummaline olukord kaasaja maailmas, kus toimuvad niivõrd tormilised protsessid, sotsiaalsed protsessid, majandusprotsessid, võib-olla ka inimeste sisemised protsessid, et raske on nagu üldse mõista, et mis värk on või mis siis toimub. Ja võib-olla minu esimene küsimus olekski teile mõlemile, et kas senised teooriad, teadolevad teooriad psühholoogias, eeskätt filosoofias, ka sotsioloogias üldse suudavad seletada, mis täna toimub? Või on siin vaja välja mõelda ja ilmutada midagi hoopis teissugust? Võt selline küsimus algatus. No, mina ütleks, et ma ühtegi sellist psühholoogia teooriat, mis praegust olukorda väga selgelt seletaks, ei ole. Kui jätta kõrvale siin nii-öelda psühholoogia piirialadele kuuluvad Ken Wilberi nii-öelda isiksuse arengu teooriad. Aga kui nagu kaardistada hetkesituatsiooni, siis ma ütleks, et on nagu kaks sellist põhimõttelist lähenemist. Üks on selline Arthur Koestleri lähenemine, kes ütleb, et kogu inimkonnal suureneb lõhe mõtete ja tunnete vahel, toimub üleüldine juhmistumine, toimub tehnoloogiline areng ja inimese nii-öelda alaareng. Ja inimesed teavad, mida teha ei tohiks, teevad vastupidi, teavad, mida tegema peaks, ei tee seda ja me oleme määratud nii-öelda hukule. See on selline üks lähenemine. Ja teine on Indias pärit lähenemine, Aurobindo lähenemine, kes ütleb, et inimkond on alles lapsekingades, meie teadus on alles esimestes faasides. Me oleme siin umbes piltlikult nii-öelda nagu puberteet, kellele meeldib sõjamänge mängida ja seda teistele peale suruda ja nii-öelda meie parimad ajad on alles ees. Et kaks sellist lähenemist on, et kus me nüüd tegelikult oleme tulevikku võime ennustada, ega me täpselt muidugi ei tea. Nii et lihtsalt võime praegu võtta aluseks, et on kaks sellist erinevat varianti. Mis sa Ivar kostad selle peale? Nii psühholoogia kui sotsioloogia oma sünni juures on alati väitnud, et nad tegelevad ühiskondlike faktide uurimisega, aga see, mis on ühiskond, jääb nagu kuidagi välja. Aga minu meelest on see tsivilisatsioonide või see ajaprobleem, et kas igal ajastul on olnud inimesed, kui me mõtleme antiikfilosoofidele, klassikalistele mõtlejatele, Platon, Aristoteles, nad kõik tahtsid seletada ühiskonda või tsivilisatsiooni, mis oli nende jaoks kummaline. Nad olid liiga erilised inimesed, sest muidu me nendest midagi ei teaks. Ja mulle näib, et selline tsivilisatsioonide pessimism, kui me nüüd mõtleme ajaloofilosoofiliselt, mida ma täna tahakski nagu rohkem teha, et küsimus selles, et kas inimkond on kuhugi teel, kas tsivilisatsioon on teel või on tal mingi eesmärk. Me teame neid teooriaid juba 2000 aastat alates Hegelist, kus ühiskonna ainus eesmärk või inimtsivilisatsiooni või käitumise eesmärk on progress, kus toimub ainult mõistuspärasene, et tsivilisatsioon liigub üha suurena oma mõistuspärasuse poole ja ülejäänd kõik muutub täiesti selliseks ebaadekvaatseks. Ja kui me vaatame seda kognitiivset lõhet, et inimese keeleline arusaam maailmast ja tunnetuslik arusaam, need on kogu aeg konfliktis olnud. Aga nii tugevat vahet nagu täna, kus tegelikult me räägime ju sellest vanast paradigmast. Teadus, tehnika on pidevalt edasi arenenud, aga ei ole arenenud näiteks edasi valdkonnad, mis käsitlevad inimese moraali, inimese moraalseid tundeid, inimese emotsioone. Et selles osas oleme me jäänud nagu üsna tagasehoidlikule positsioonile ja teatavasti psühholoogia suurte küsimustega ei tegele. Ta ei aita meil vastuseid leida küsimustele, mis on elu mõte, mis on universumi eksisteerimise mõte. Ta tegeleb pisikeste inimkäitumise faktidega. No nimetame neid täna faktideks, et see sõltub väga sellest, et kui kriitiliselt võtta seda
neopositiivistliku matemaatilist-statistilist meetodi paradigmat, mida psühholoogia rakendab juba viimased 200 aastat. Et selgelt näib, et inimese pilk ajaloole on ikka jätkuvalt üsna tuhm. Kui te mõtlete sellele, ma toon teile varasest antiigist näite. Üks selline klassikaline suurmees nagu Marcus Aurelius, kes kirjutab sellise meditatiivse teose iseendale, mis on ju tegelikult vastus sellele ühiskonnale, kus ta elas. See ühiskond oli ühiskond, kus pidevalt toimusid sõjad. Kui me täna mõtleme, et sivilisatsioonidele, siis see sivilisatsioon on umbes selline, et on pikad rahuperioodid ja lühikesed sõjaperioodid, siis keskaegne antiiksivilisatsioon olid suurte sõjaperioodidega ja väga väikeste rahuperioodidega. Ja kui me nüüd mõtleme sellele, millist loomingut või intellektuaalset eliiti tootis näiteks antiikaeg, mis oli 1300 aastat kestev. Kas me tänapäeval saame öelda, et meil on selliseid võimsaid ühiskonna seletajad, nagu olid Aristoteles Platon? Ei ole. Ja siit ka see küsimus, et kõik need suured mehed on küsinud teadvuse mõtte ühiskonna vahekorra üle. Ja see vastus minu meelest jääb nagu püüdmatuks, et see on selline püüdmatu tont, kes libiseb meie eest kogu aeg ära. Väga hea, võib-olla jätkakski nüüd seda pessimistliku liini, et seda õhtuma allakäigu liini. Jaa, et see on päris huvitav, et praegusel hetkel jah, et puudub selline asi nagu inimese areng, kuigi okei, et nõukogude ajal siin ka arendati inimest ja tehti mingeid asju, aga see on ütleme vaimne areng, eetiline areng, et see on nagu mitte nagu täielikult puudu. On küll psühholoogid, kes sellega on nagu tegelenud siin Maslow tipppüramiidilt on siin nagu näha neid ülemise astmeid. Aga kui võtta nagu kogu ühiskonna peale, siis võib öelda isegi niimoodi, et mis on inimesega praegu, et inimesel ja meil. Meil on praegu neandertaallase emotsioonid, keskaegsed institutsioonid ja jumalik tehnoloogia. Ja need on täiesti nagu erinevatelt tasanditelt. Kelle määratlus see on selline? See on kuskilt loetud, et ma ei jätnud täpselt meelde, aga mulle see nüüd mõte nagu väga meeldis, sest on hästi selgelt näha, mis moodi inimesed reageerivad emotsioonide pinnal. Näiteks kui me võtame riigid, riikide vahelised, diplomaatilised laused, on ju kõik peidetud emotsioonid, kus siis saadetakse välja nii-öelda luurajaid või spioone vastavalt sellele, kes kuhu poole kuulub ja kasutatakse juurde mingit terminoloogiat. Nii-öelda nagu väike laps, mina sinuga ei mängi, mina sinuga ka ei mängi. Sealt hakkavad emotsioonid pihta. Lastahed. Ja institutsioonid, kus praeguse tehnoloogia juures oleks võimalik tegelikult ka kaasa arata rahvas, on ju võimalik teha hääletusi telefoni teel asju, kus nii-öelda tegelikult ütleme inimeste sõna jõuaks kohale, seda ei tehta. Pangandus, kus oleks võimalik ilma pankadeta ka raha ülekandmine otseselt ühelt telefonilt teisile. Praegusel hetkel toimub nii-öelda nagu keskaegselt kontrolli suurenemine ja tsentraliseerimine, ehk inimeste vabaduse vähenemine. Ja kui me juurde paneme selle tehnoloogia, mis annab meile võimaluse kogu maailmaga suhelda, siis on siin selgelt praegusel hetkel käärid. No kui sa rääksid emotsioonidest, siis noh, nimetame need siis, mis nad siis on. Hirm, viha ja ahnus. Hirm, tähendab, baasemotsioone psühholoogis on 6-8 olenevalt nii-öelda teooriast. Hirm, rõõm, viha, kurbus, vastikus. Neil kõigil on oma bioloogilised komponentid muidugi ka. Hirmu eesmärk on, et inimene jääks ellu ära jookseks. Rõõmu eesmärk mõne bioloogi arvates on ikkagi nii-öelda leida vastassoolist meeldivat partnerit. Kurbuse eesmärk on nii-öelda vabaneda negatiivsetest tunnetest, millest ilma jäämise puhul. Vastikuse eesmärk, see on niisugune kule nägu, on eesmärk suust välja lükata toit, mis sulle ei sobi. Need on kõik pärit meie bioloogilisest minevikust. Kurbus, aga vist juba sai mainitud. Ma enne kui Ivar, ma lihtsalt lisaks juurde sellise lihtsustuse, mis mul enda jaoks on tekkinud, et me inimsuhetes jälgime kahte asja kaasaja sellises lamendunud keskkonnas, et esiteks, kas kui ta on vastas soost, et kas ta on pandav ja kas ma pääsen ligi sellele energiale kuidagi ja kui ta ei ole või on samas soos, siis noh, nüüd ka samas soost, eks ole, et kas ta on mulle kuidagi, kas ma saan teda kuidagi ära kasutada? See on psühholoogias, et nii-öelda ajuuurjad ütlevad, et meie nii-öelda koosneme kolmest ajust. Üks on see roomaja aju, teine on nii-öelda imetaja aju, mis meil on sarnane rottidega, kolmas inimese aju. Ja roomaja ajul on kõige kohta nüüd kolm küsimust, kus juures ilma igasuguse tunneteta. Esimene asi, kui roomaja aju midagi näeb, küsib, et kas seda saab ära süüa. Teine asi, mida ta näeb, küsib, et kas see on ohtlik, kas peaks ära jooksma. Ja kolmas asi, kas sellega saab seksida. Ja huvitav on see, et me ei saa neid küsimusi vältida.
et kui praegu siia ilmuks nii-öelda ilma riieteta naisterahvas, me kõik vaataksime koheselt sinna poole. Või kui keegi käiks siin tordiga, me ei pea seda torti sööma. Kindlasti me lihtsalt teadvustaksime, et võibolla käiks mingisugune neel läbi. Ja kui ka kirvega mees käiks ringi, no, siis me saaksime aru, et tuleks olla ettevaatlik. Et need on need küsimused, mis tulevad automaatselt sellisest rooma ja ajust, kus veel üldse emotsioone ole. Et psühholoogid ütlevad, et need kõik kolm aju töötavad ka täiesti ise seisvalt. Igal ühel on oma selline struktuur, info läbi töötamise viis ja nii-öelda teadusesse info andmise viis. Ja see on nagu selline automaatne nii-öelda skeem või reeglistik või noh, millest ei saa nii kergelt ülekömber. Enamasti on sealt tulev infovoog üldse blokeeritud ja sellega vähendatakse ka energiat. Et ütleme nii-öelda, tuleb olla sellest teadlik. Ei tähenda seda, et me peame siis hakkama selle järgi nagu toimima. Et nagu Carl Jung ütles niimoodi, et mõni inimene ütleb, et ta toimib alati oma hetke olukorra järgi ja noh, nii nagu on, et kui ta on väsinud, heidab magama ja kui kõht on tühi, sööb ja kui on janu, siis joob. Aga see tähendab ka seda, et kui me näeme ilusat naisterahvast, siis hakkame kopuleeruma. Kui me oleme vihased, siis lööme ja kui oleme hirmunud, siis jookseme. Et me oleme ikkagi inimestena, me peame oma ajukoort, eriti aju esimest osa rohkem hakkama kasutama. Mm-hmm. Ivar, kuidas sinu ajaks nüüd need emotsioonid, millest tuli nagu juttu, seonduvad nende suurte mõtlejate filosoofiliste põhjendustega inimese olemusest? No ma tuleks selle alguse juurde tagasi, et küsimus sellest, et kuidas emotsioonide kaudu või tunnete kaudu on võimalik inimesi ja kollektiive kontrollida, ehk ka nende vabadust piirata, on ju tegelikult teile see poliitika ja retoorika väga selge vastus annud, et läbi ajalu, kui sa tahad alati masse mõjutada, tuleb rõhuda nende emotsionaalsusele. Ja kui me nüüd vaatame seda, et kas selle tõttu, et inimesed teadvustavad rohkem, et neil on õigus oma tundeid välja elada. Näiteks me tuleme nõukogude ühiskonnast ja totalitaarsetes ühiskondades, kus inimesed ei võinud oma tundeid välja elada, siis tegelikult näib meile see, et inimesed üha rohkem on tekinud nii-öelda tunde välja elamise tööstus. Nad isiksusena, subjektidena ei arene. Aga sellele on väga palju hakanud kognitiivpsühholoogid ja need, kes tegelevad psühhoterapiliste tehnikate järelmõjude uurimisel, et mis tegelikult toimub nende inimeste teadvuses, see, kes pumpavad ennast nii öelda seda positiivset esoteerikat täis, see on selge näide, kui see inimesele on võõrandunud suhe keskkonnaga ja iseenda olemisega. Ja teine veel kord, see tunnete teema on tegelikult niivõrd oluline teema, et kui ma tuletan nüüd siin meelde ühte väga suurt klassikut, nagu Adam Smithi, kes kirjutas väga mõjuka teose nagu moraalsete tunnete teooria, olles ka suur majandusmees, sai ta aru selles, et tunnete kaudu on võimalik reguleerida ühiskondlikult inimeste eetilist mõtlemist, nende eetilist käitumist ja rõhuda ka nende nii-öelda ebamoraalsetele tungidele. See, et on tekinud selline inimene, kes sööb, seksib ja naudib, see ei tuleta mulle muud midagi meelde, kui üks venekeele õpetu ütles väga lihtsalt, et tänapäeval on tekinud sääsk inimene, söön, situn, seksin ja sadisteerin. Ja kui see tasand, et mind on nagu väga huvitanud just see küsimus, et meil on rohkem kaasajal infot inimese kohta, ühiskonna kohta, selle kohta informatsiooni, miks inimese vabadusaste ei ole suurenenud. Miks ei ole tõusnud näiteks inimeste heategevuse hulk lääne ühiskonnas? Miks on ebavõrdsus suurenenud? Miks laste ja vanemate vahelised suhted on keerukad? Miks ei ole ühiskondlikku alturismi? Miks me langeme täpselt samasugustesse valimistel, täpselt samasugustesse demagoogia lõksudesse, nagu kasutas seda katolik kirik ühiskondliku hirmu tekitamisel kollektiivides? Ja see on palju keerukam küsimus, kui rääkida lihtsalt sellest, et inimesel on baas emotsioonid, et küsimus on alati inimese vabadusest. Ja kui inimestel ei ole aru saama sellest, et mis nendega keskkonnast toimub, mida nad lasevad endaga keskkonnast teha, siis me tegelikult jõuame selle küsimuseni, et mis on teadvus, mis ühiskondlik teadvus, individuaalne teadvus, psühiline teadvus, ja inimese olemist võetakse või ühiskonna olemist võetakse ikkagi lahti nende funksioonide kaudu, mille kaudu on võimalik ühiskonda seletada. Aga tänasel hetkel näiteks Eestis ei ole korraliku ühiskonna teaduski. Meil on sotsioloogia ettevõtted, kes tegelevad ainult inimeste arvamusküsitlusega, aga näiteks see, et
kuidas me ikkagi klassikalises sotsioloogias käsitleme mõisteid, mis on väga suured probleemid, tal on seal nagu võõrandumine ja see võõrduv suhe, et sivilisatsioonid kukuvad kokku nende endi süül enamasti. Ja just selle tõttu, et need, kes elavad sivilisatsioonides, ei teadvusta oma käitumist selle sivilisatsiooni suhtes, kus nad elavad. Ja see on juba näiteks vana Rooma väga suur autoriteet Theodor Mommsen, kes kirjutas vana Rooma ajaloo viie osalise. Ta väga palju paneb rõhku kollektiivse käitumise uurimisele. Kust me täna loeme selle kohta, kuidas eestlased tegelikult kollektiivselt käituvad? Meil igal ühel on mingi väike seletusskeem selle kohta, et miks me ühiskonnad alla käivad. Ja enamasti toimibki see, et kui inimesed ei tule ühiskonnast toime või ühiskondlik mudel on niivõrd keerukas, et nad ei suuda seletada, toimibki psühholoogiline võõrandumine, inimesed hakkavad kasutama individuaalseid, nõnda öelda individuaalseid arengutehnikaid, mis tegelikult on ainult lõpule üles ehitatud, mis ei arenda subjektsust välja, sest lõppude lõpuks on ju inimelu eesmärk saada kätte autentne elu ja see autentne mina. Ja keskkond peaks nagu seda toetama, aga tänasel hetkel, kus võimumudelid ju muutuvad, täna me räägime administreerivast võimust, mis tähendab ju seda, et inimene ise lepib kokku võimuga, et ta oleks piisavalt kontrollitud. Et need võimud enam ei püsi, mis on puhtalt represseerival, keelaval ja karistaval jõul. Et need võimumudelid väga kavalalt muutuvad ja võimutehnoloogiad on väga ratsionaalsed ja tihti teavad rohkem inimestest kui inimesed ise. Kas me ei peaks siin siis natukene lahku lööma nüüd massi, kellest sa räägid, ja massiteadust ja kollektiivsust ja need asjad, teiselt poolt eliite? Ja mis emotsioon nüüd, noh, üks minu sõber, ärimees sõber rääkis, et kui tal esimene miljon kukkus, et siis nagu katus hakkas nagu jooksma natukene. Et seal tekkis hoopis teine väärtuste maailm, hoolimatus võibolla sellest, millest sa seni hoolisid, ja käivitus, noh, ma ei tea, kuidas me seda nimetame, kas on siis ahnus või võim lõi pähe või, noh, võim on ju ka majanduse kvintessents lihtsalt, eks ole, poliitika kui selline. Et loomulikult, kui eliidid saavad endale piisavalt võimu, siis nad ainult seda suurendaksidki, mida me ju näeme pidevalt. Ja mida see vaene mass siis seal saab nagu teha? Tal ei ole vahendeid, tal ei ole teadlikkust, tal ei ole võimet isegi mitte koonduda korralikult ja edasi. Et kas me juuriks natuke eliit? Räägime ikka inimestest, kes on gruppides organiseerunud, et see mass on väga halva maiguline ja ka ise manipulatsiooni väljend. Inimesi käsitleda massidena on selgelt selline autoritaarse filosoofia, psühholoogia meetod. Aga küsimus on ikka selles, vaadake, meie ei tea tava inimesed, mida tähendab, kui sul on 100 miljonit eurot taskused, millised tunded või millised moraalsed affektid sul välja löövad. Et selles mõttes tuleb alati arvestada sellega, et me anname hinnanguid lähtuvalt oma kogemusest. Aga ühiskondlik kogemus on ikkagi välikus inimeste nii-öelda ühised uskumused, kollektiivsed käitumiskeemid nagu langevad kokku. Aga tänasel hetkel, noh, me peame kõik küsima, et kui vabad me tegelikult oleme selles ühiskonnas, mida me ise loome. Sest ühiskond on lõpuks nende suhete võrk, milles inimesed on. No me siin võime vihjata Marksile, kes ütles, et ega orja pidaja on samas kui ori nagu ori, keda ta seal peab. No tavaliselt ori on see, kes ise kummardil on ja laseb endale peale astuda, sest see on üsna selge ja kindel positsioon. Aga psühholoogiliselt see ei ole mugav positsioon ja selles ei saa väga kaua olla. Aga mugandunud sivilisatsioonidele ongi omane see, et toimub läbi majandusliku heaolu nii-öelda subjekti hävitamine, mis tähendab, et inimesed ei jõua mitte kunagi nii-öelda selle kõrgema isiksuse arengu tasemene. Kui me mõtleme keskaegseid mõtlejad või uusaja mõtlejad, kes töötasid oma teosed välja väga rasketes majanduslikus olukordades, mis oli nende jutt? Nende kindel usk oli see, et kui majandusolukord paraneb, meditsiin paraneb, ühiskondlikud suhted korrastuvad, siis inimene jõuab ka selleni, et ta jõuab nii-öelda moraalse täiuseni. Täna me näeme, et sivilisatsioon on tohutult edasi arene, midagi sellist ei ole toimunud. Maslow püramiid ei ole teostunud? Maslowi püramiidil on ka omad probleemid, et näiteks inimesed, kelle vajadused on maksimaalselt rahuldatud, ei pruugi ühiskonnale pakkuda kõige paremaid lahendusi ja nad ei ole ka tihti inimesed, kes ühiskonna jaoks on midagi erilist ära teinud.
et kui me räägi, no siin ei tohi segamine ajada seda, et kus inimesed on lihtsalt süvavaesuses ja selle tõttu nad ei saa ennast teostada. Aga üldjuhul uuringud ei näita seda, aga empiirilised uuringud ja ka puhtalt sellised ajaloolised uuringud, et maailma kultuuri on loonud need inimesed, kelle vajadused on maksimaalselt olnud rahuldatud, kes on elanud absoluutselt turvalistest ühiskondades, turvalise ühiskond ja ajaloo sellises joone peal on ju äärmised vähe olnud. Me räägime ju ka tänasel hetkel maailmas ju ei ela enamus nii-öelda Põhjamaade mudelis, heaolu mudelis. Nii Alar... palju vaeseid, kui on tänasel hetkel maailmas pole kunagi olnud. Ivari jutust teie mulje, et ühiskond on kuidagi selline ühtsem ja kollektiivsem oma eliitide ja erinevate massitasanditega, et ta ei olegi nii teravalt vastanduv alati, aga Alar, kuidas sina tunnetad, kui homogeenne on ühiskond, see allakäiv ühiskond, me räägime praegu õhtum allakäigust, millist rolli seal mängivad mingisugused juhtgruppid või avangardid või eliidid ja nende emotsioonid siis tunded? No, mina ütles ikkagi, et me jah, homogeenselt käime kõik alla ühest küljest võttes. Et võib nii öelda, et kui inimene, kui keegi kukub kuristiku ja kuristiku põhja varjutavad pilved, siis tal tekib tunne, et ta lendab. Et siin nagu aru saamist, et kuhu me liigume või sellist olukorra teadustamist on suhteliselt vähe. Samas ma ikkagi ütlen, et ühiskond on väga killustunud või väga sellisteks gruppideks ja ka gruppiteadusteks jagunenud, kus iga grupp on veendud, et temal on õigus. Ja üks asi, mis seda nagu kindlasti mõjutab, on see, et inimesed on väga palju võõrandunud ise endast või enda olemusest. Ja Carl Jungil on termin, et nii-öelda individuatsioon, et inimese elu eesmärgiks peaks olema ise endaga kokku saamine. Noh, tavaline inimene küsib, et kas ma siis ei ole ise endaga koos. Ma ei hakka temaga vastu vaidlema kindlasti sel teemal, võib öelda, et lühidalt, et loomulikult ei ole ka mina. Alates sellest pihta, et meie isiksus on, tuleme nüüd psühholoogia juurde tagasi, hästi keeruline, paljudest komponentidest koosneb ja võtame ühe lihtsa komponendi, nagu on, selle nimi on persona, ehk mask, mis tähendab seda, et inimene ei väljendu ega toimi nii, mis on tema olemuse kohaselt, vaid ta väljendub ja toimib nii, nagu see mask talle ette on antud. Keegi tõi ilusa näite, et võtame näiteks Stockmanni müüja, kes on hingelt väga hea inimene. Ja siis tuleb sinna üks, kes tahaks osta jopet, aga tal on pool raha. Ja kui ta tegelikult ka tahaks anda talle selle poole hinnaga, ta ei saa seda teha. Ja ta läheb nii-öelda tegelikult natuke ise endaga vastu ollu. Aga mask on siis selline isiksuse osa, mis on eelkõige mõjutatud inimese positsioonist ja tööst. Ja kuna kogu maailm töötab ja tegutseb, siis meie amet määrab ära inimese suhtumised arvamused. Vaatame ajalehti, kellegi artikleid. Kõige mõistlikum on ära vaadata, millega antud inimene tegeleb, kus on tema töökoht. Ja järgmisena on siis teada, milline on selle ameti nii-öelda seisukoht mingisugustesse protsessidesse ja siis ta võtab kätte ja hakkab seda esitlema. Ja kui inimene pidevalt selliseid seisukoht esitleb, siis ta hakkab neid omaks võtma. Ja nagu Carl Jung ütles, mask jääb näkku kinni. Vähe sellest, et inimene nii-öelda seda esitleb, ta hakkabki ennast selleks nagu pidama. Ja muidugi, mida kõrgem on amet, mis tegelikult on antud nii-öelda ühiskonna poolt, siis inimene hakkab seda ise enda nii-öelda isiksustega seostama. Et kui sa oled minister, siis sa arvadki, et ma olengi nii-öelda teistes palju targem, tegutsen paremini, tean rohkem ja sul on nagu suuremad õigused. Aga noh, minister on tegelikult nii-öelda ühiskonna poolt antud au nimetus. Et kas inimene seda ka väärt on, seda me on väga raske nagu ütelda. Inimesel, mina ütleks, oleks vaja saada järjest rohkem endast teadlikuks. Et see teadlikuks saamine hakkab pihta ju päris varasest lapsepõlvest ehk sünnist saati. Ja kuidas see teadvus areneb, siin on omad järjekorrad olemas, et areneb ju nii-öelda esimesena kehateadvus, mida laps on teadlik ainult oma kehast, lööb kuskilt ära, siis ta on üleni valu. Ma ise mäletan, et mingil hetkel ma avastasin, et ma lõin pea ära ja siis mul tuli aru saamine, et aga see valu läheb üle. Et mina ei ole oma keha. Järgmine, kus see inimene samastumine on oma tunnete emotsioonidega. See on ju väikesed 5-6-7 aastat, kui tal on see emotsioon, see on ainult tema ise. Me ei suuda eristada ennast oma emotsioonidest. Me peame emotsiooni ise endaks. Ja järgmine tasand on siis mõtted. Aga paraku lähen ühiskond jääbki mõtete juurde, inimene peab endaks enda mõtteid. Aga see ei ole sugugi mitte kõige kõrgem tasand. Ka mõtetest on võimalik kõrgemale minna ja nii-öelda hakata vaatlema oma mõtteid. Saada aru, kust on minu hoiakud tulnud, kust on minu arvamused pärit. Ja üldreeglina arvamused on pärit kahest kohast. Esiteks vanematelt, lapsepõlvest, sest kodus nii tehti, perekonnas nii öeldi. Ja teine on siis ühiskonnast, ajalehtedest, ajakirjadest, see, mis meile peale tuleb. Mille kohta Goethe ütles nii-öelda see zeitgeist ehk ajastu vaim. Ja nagu Goethe ütles, et väga raske
on inimestel välja kasvada või välja pääseda oma ajastu vaimust ja hakata asju nägema võimalikult objektiivselt. Loomulikult olen ka mina selle kõige produkt. Aga vähemalt suund peaks olema sinnapoole, et saada endast järjest rohkem teadlikuks ja kui me saame rohkem teadlikuks, siis kindlasti peaks ühiskond arenema. Et nüüd ongi küsimus, ma ei tea, kuidas Ivar seda näeb, et kas siis nii-öelda individuaalne arengud, mina ei tahaks vastanduda kollektiivsele arengule, aga ainult areng saabki iga inimese puhul olla tema enda isiklik areng. Ja kõikide inimeste kogusumma on kollektiivne areng. Sest minu sügavam veendumus ütleb seda, et kui ühiskond oleks rohkem homogeensem, nii-öelda terviklikum, siis oleks tulemused ka paremad, sest ainult kohesiivsed grupid, ütleme grupid, mis hoiavad kokku, suudavad kõige rohkem saavutada. Mõni ütleb, et jah, et läbi vastandite saavutatakse midagi, no ma ei tea, paneme moslemi ja siin kristlase kokku ja laseme neil arutleda, et kas siis jõuame Jumala olemusele lähemale. Kindlasti mitte. Nii et siin tekib väga palju igasuguseid teemasid ja nüantse, kuhu edasi minna, aga ma annaks nüüd sõna teile üle. Ma olen mõeldud, et kui me räägime siiski erinevatest gruppidest ühiskonnas, siis vastutab selle eest, mis ühiskonnas toimub, tema kõige teadlikum osa, avangard, eliit ja intellektuaalne eliit. Et ei saa inimestele lugeda siin moraali, öelda, et kuule, hakka nüüd paremaks ja hakka teadlikumaks ja edasi, kui samal ajal kõik muud institutsioonid töötavad sellele vastu, intellektuaalne eliit kas läheb sellega kaasa või ei takista seda. Ja juhul, kui ajastu rütm või ma ei tea, energia on madal, no siis ei ole ka see grupp süüdi, et siis ka tema jõud ei käi sellest üle. Et kui on mingisugused rütmid sellised, noh, kaali juuga ja nedaseks ole pronksi ja rauajastu. Et võt, mida te, ma ikkagi surun selle eliidi peale ja tema nii-öelda tunnete erinevate eliitide valdavate tunnete peale. Ütleme, ärieliidil see võib olla ahnus näiteks, jah. Siis ma ei tea, sotsiaalsel eliidil mingisugune ka kohastumine, ellujäämine võib isegi, jah. Massidel on ta kipub olema vaesuse süvenedes ellujäämine ja nii edasi. No, kõigepealt peab kindlasti ütlema, et igasene õndanimetud eliit on see poliitiline eliit või ärieliit, kindlasti leiavad oma tegevusele psühholoogilised kaitsemehhanismid ja õigustused, et nii-öelda ärieliit ei nimeta kunagi seda ahnuseks, tema nimetab seda ühiskonda panustamiseks ja vajalike teenuste loomiseks. Poliitiline eliit näeb, et nemad parandavad maailma ja võitlevad Eesti elukäigu eest. Aga ma olen aru saanud, et selline jah, moraalitsemine tuleks kindlasti ära jätta. Inimene võib rääkida seda, millise arengu ta ise on läbinud, kuidas ta on seda teed käinud, mis võib teistel aidata käia. Kindlasti ei saa õpetada teisi, et teie peaksite nii tegema või olema. Et kõike saab nii-öelda nagu läbi isikliku enda võib näidata. Ma ei tahaks küll päeva poliitika juurde minna, aga ma saan täiesti aru, noh, võtame näiteks sellise asja nagu pahuras küsimus, et hästi humaanne ja inimlik on teisi aidata, täpselt siin ei ole mitte mingisugust küsimust. Nüüd on küsimus, et kas see on nii-öelda poliitiliselt meie eliidil, poliitilisel eliidil, kas nemad on eetiliselt ja vaimselt sellel tasandil, kus nad tõesti südames tunnevad, et oleks vaja neid aidata või see on tulnud Euroopa Liidus peale ja nad näevad, et nende ameti jaoks ja nii-öelda persoona jaoks on vaja sellest nii-öelda kinni hakata. Et kui nad ise seda tunnevad, siis hästi mõistlik oleks nendel võib-olla kellelgi enda juurde koju mõni pagulane võtta ja tõesti isikliku eeskujuga näidata. Kui inimene seda südames tunneb, siis ta ei hakka esitama nii-öelda vastu väiteid, et mul pole ruumi ja mul on teised tegevused. Läbi selle peaks nii-öelda areng toimuma. Aga ma jätaks selle teema nagu kõrvale, sest siin on tõesti nii-öelda mõlemid poolt on nagu täiesti aru saadavad, sest inimlikust kohast on kõik elusolendid võrdsed ja peaks nagu aitama. Aga see ei saa kindlasti käia nii-öelda käsu ja nii-öelda korras ja numbrite korras. See numbrite kohta lihtsalt võit mõtlena veel, et kuidagi väga orvellikult hakkab see maailm praegu see hetkel kujunema, kuigi see vist oli vist Aldous Huxley romaanis just, et kus öeldi, et tulevikus ei ole inimestele enam nimesid, vaid on numbrid. Ja nüüd, kui ma kuhugi olen ka läinud, enam ei küsita nime, küsitakse isikukoodi. Et me juba nagu natukene liigume nii-öelda totalitarismi suunas. Ja see ongi see sama, et kas maailm liigub paremaks või mitte. Et kui tulla siia tagasi, et millest meile praegu lehtedes näidatakse, räägitakse. No, meil räägitakse sellest nii-öelda edusammudest. Tehnilised edusammud, seal on, lendame kiiresti, info liigub palju edasi, millised teabehulgad on meil kätte saadavad, mis kõik on väga tore ja kena. Aga mis on nagu ära kadunud ja mis puudun ja mis nagu Ivar välja tõi, on siis nii-öelda võõrandumine ise endast, inimeste vahelise lähisuhete kvaliteedi halvenemine, suhte loodusega halvenemine, taimedega suhtlemise halvenemine. Noh, jätame kõrvale kummelide joomise ja punase veini joomise, eks ole, see nüüd ei ole ainukene taimedega suhtlemise viis. Et me oleme nagu kaugenenud ise endast ja ka teistest, et see on nagu praegusel hetkel jälle ühiskonnas kõrvale jäänud. Ivar, sa mainisid siin enne, et ühiskonnateadustes puudub selline subjekti enda teadvuse noh, avamine või uurimine, kõik projitseeritakse väljapoole, kui ma õigesti nüüd aru sain sinu sellest. Ja teisalt nüüd
Alari jutust tuleb välja, et noh, isiklik eeskuju on jube tähtis, et nüüd kui sa nagu kritiseerid siin meie ühiskonna teaduse ja sotsioloogiat, et kuidas sa nagu ise eeskujuks oled? Ei, ma ei kritiseeri, ma lihtsalt repliigi korras näitasin, et teatud paradigma kriis. Ja samas, noh, kui nüüd mõelda sotsioloogia klassikutele, näiteks Simmelile, kes on selgelt öelnud, et sotsioloogia ülesanne on vabastada inimene lummusest. Ja sellest lummuses, et see, mida mina näen, see, mida mina kogen, on objektiivne. Ja ka kollektiivide puhul üksikisikute areng, kui aitab inimest vabastada sellisest peale surutud lummusest. See sama identiteedipsühholoogia küsimus, millal on mina ja millal on ta miski. Ja see sama sildi mahvia, sa alustasid ka tänast saadet sellega, et sa pidid nimetama meile siin mingid sildid. See näitab seda, et kuidas tegelikult on ära kadunud see autentne taju isiksusest ja me peame, et inimest avada, me peame talle peale kleepima sildi. Ja see sama maski teooria, mille tegelikult ju edasi arendas Ewing Kohman, kes oli väga tuntud sotsioloog, sai ju aru sellest, et mida rohkem inimesed maske kannavad, siis nad hakkavad elu elama nagu teatrilaval. Nad hakkavad rolle etendama nagu iga näitleja publiku ees, kes teab ühel hetkel, et see, tema ainus mure on see, kas ta mängib selle rolli piisavalt hästi välja. Et tal enam ei ole muret selle üle, kas see on piisavalt, kas ta on autentses olukorras. Ja sotsiaalteadused vähemalt selle sünni, mis selle sünniperioodil sotsioloogia kasvab välja ju fenomenoloogiast, filosoofias, mis uuribki just kogemuse ja tajustruktuure. Et see küsimus, et ega ma teist inimest ei aita, see pagulaste küsimus, see sama, et kas ma tunnen tegelikult kaasa nende inimeste kannatusele, inimlikule kannatusele, mis on universaalne fenomen. Või ma räägin seda selle tõttu, et poliitikuna on tähtis olla moodne, vastanduda konservatiivsusele, vastanduda rahvuslusele, mis on tegelikult puhtad sildid, Eestis üldse ei teata enamasti, kui räägitakse rahvuslusest, et mis on ikkagi rahvusluse psühholoogia, sotsioloogia, kuidas rahvuslused välja kujunevad, miks nad välja kujunesid 18. sajandil, milleks me räägime täna eesti keeles, miks me ei võiks rääkida mõnes suures Euroopa keeles, olles moodsamad ja liberaalsemad. Ja et küsimus on ikka jälle selles inimese subjektsuses ja selles tajus, et kas ma tajun, kas ma olen endani jõudnud. Carl Gustav Jung, kes terve elu tegeles ka oma teoreetiliste tööde kõrval ka neurootiliste isikutega, sai ju väga selgelt aru, et on teatud liik inimesi, kes mitte kunagi ei jõua autentsuseni. Just selle tõttu, et nad on liialt lummatud sellest ühiskondlikust struktuurist. Aga samas jälle tuleb alati olla optimistlik selles osas, et inimene on alati teel. Ja õige filosoofia, õige psühholoogia pakub seda teed. Vanasti näiteks selline filosoofia mõiste nagu meetod tähendaski teel olemist, teevalikut. Ja kui te mõtlete idama filosoofiale, siis on selgelt see, et kõik teed, mida inimene ette kujutab, need on ka käidavad. Aga kui me elame sellises simulaakrumis, meediasimulaakrumis, kus me laseme oma teadvust niivõrd kõvasti sõnaliselt massilise sõnaga mõjutada, kusjuures ju enamus teadvussuhetest kujuneb läbi keele, kui see keel on manipulatiivne, kuri, üksteisega mitte arvestav, siis ei kujune välja inimloomust. Ja tegelikult kõik filosofid, psühholoogid, kaasa arvatud William James, tegelesid inimloomuse uurimisega. William James ei tegelenud psühholoogiliste katsetega nende endi eesmärgi pärast, et saada publikatsioon, vaid eesmärk oli inimloomuse uurimine. Kõik tema suured teosed algavad eelkõige inimloomuse uurimisel. Kas seda tehakse empiiriliselt, kas seda tehakse kogemuslikult, kas seda tehakse fenomenoloogiliselt, selle valiku teeb uurija ise. Ma võtaks nüüd sellest lummatuse mõistest kinni, millest peaks nagu vabanema, et saada subjektiks. Et kas see eeldab ka teatud loovuse ärkamist inimeses? Ja loovus jällegi, kas see eeldab teatud eeskujude, loovate eeskujude olemasolu, kes inspireerivad, vaimustavad ja vabastavad lummusest, kas oma väeabil, kas või hetkeliselt, eks ole. Et kas meil on ühiskonnas, siin paar küsimust korraga tuleb, et kas meil on ühiskonnas selliseid suuri loojaid eeskujusid,
kellele võiks nagu viidata või näidata, et näete, et vaadake neid, et nemad vabastavad teid, nemad inspireerivad teid, eks ole. Ja kui tähtis see loovus on ikkagi sellest massilummusest või meedia, noh, eeskalt meedialummus, eks ole ka seal vabanemisel. On see tähtis võti? Loovus on üks inimese nii-öelda ainulaadseid omadusi võrreldes võib-olla nii-öelda loomariigiga, minu arust on see äärmiselt tähtis, aga hiljuti ma just lugesin ühest Psychology New või mingisugusest ajakirjast, et inimestel on alateadlik automaatne vastuseis loovusele ja uuele. Inimesed tahavad stabiilsust, kindlust ja niipea kui mingisugune uus asi tuleb, siis nii-öelda väikselt hakatakse sellele vastu töötama. Et me kõik imetleme inimesi ajaloost, kes asusid oma tollaaegse ühiskonnale vastuseisule ja tõid välja nii-öelda mingisugused puudujäägid, kes arendasid, tegid uusi asju, aga kui praegusel hetkel nagu väljendada midagi ja püüda midagi uut teha, siis see leiab väga tugeva vastuseisu. Ja ma arvan, et väga palju on see seotud ikkagi jah, sellise praegusega materialistliku paradigmaga, et siin on ka teadvusest mitu korda juttu olnud, et nii-öelda filosoofist tagasi Aristotelesele ja Platonini välja, et mis asi on see teadvus, et kas eksisteerib ainult mateeria või on ka nii-öelda mingi vaimne asi olemas, kas eksisteerib vaimne dimensioon, kuidas on mõte seotud kehaga, et need kõik asjad on praegusel hetkel lahendamata, aga praeguse olukorra minu hinnangul ikkagi on toonud veel esile selline nii-öelda materiaalne paradigma tarbimisühiskond, mis meie tsivilisatsioonis hetkel on. Rääkimata sellest, et Oswald Spengleri järgi on siis meie tsivilisatsioon ületanud oma tippu, jääb veel tehnoloogiline areng tunduvalt veel võib-olla 100-200 aastat ja peale seda me läheme nii-öelda eelneva 7-8 tsivilisatsiooniga ühte kohta ehk ajaloo prügikasti, mis ei tähenda, et inimkond välja sureks, loomulikult tulevad ka uued tsivilisatsiooni tasemele. Nii et noh, teadvuse juurde tagasi tulles jah, et see hoolimata kogu teaduse ajaloost ja materialistlikust ajaloost on nagu ilusti öeldud, et see on kõige halvemini kirjeldatud keemilis-füsioloogiline reaktsioon. Aga kas teda mina ei tahaks küll ütelda, et ma olen juhuslikult kokku saanud aatomid, molekulid siin ruumi punktis. Et teaduse koha peal on väga suur lõhe, ma ütleksin. Huvitav, et teadus ikka seda veel usub ja mul tundub, ta teeb seda võimu pärast võib-olla. Et ta ei teegi seda ammu enam ei usu, aga see on kasulik. Mina saan aru, et iga süsteem peab jõudma oma loomuliku lõpuni. Ma olen käinud mitmel konverentsil, hiljuti oli just Soomes teaduse teemaline konverents, kus oli jah, mõlema suuna esindajaid, oli neid, kes otsivad teadvust mingisugustes ajus toimuvates protsessides kuni kvantfüüsikani välja, et mikrotuubulites pakub välja mõni, et tekib teadvus, mõni ütleb, et laine kollapsi puhul tekib teadvus, aga lahendust siia ei ole, et siin on nagu David Chalmers on öelnud, et on väiksed ja suured probleemid, et väiksed probleemid on lihtsad, et kus seal ajus midagi lokaliseerub, aga suur probleem on see, et miks me näeme seda, mida me näeme, miks me tajume värve, miks me tajume sellises laine pikkuses värve, aga noh, see on nüüd selline, nimetakse seda kvaalide teooriaks, ehk nii-öelda tajudeks, aga see on nüüd natukene teisele teemale minek, aga me võime ka seda jätkata, kui kellegi mingi mõte tuleb. Nii, Ivar, loovuse küsimus sulle minu poolt, kui sobib. Minu meelest inimese sünd on juba ise loov akt ja kui me mõtleme sellele, et kuivõrd loovad on tegelikult lapsed ja kuidas siis ühiskondlik mehanism hakkab seda maha suruma. Aga ma arvan, et nagu Ülo Vooglaid on öelnud, et loovus on ikka eelkõige loomingu funksioon. Ja loovus on ka see, loovuse tulemus ei pea olema mingi materiaalne kunstiteos, vaid see võib olla ka viis, kuidas inimene maailma näeb. Ja selles mõttes minu meelest praegult on kõige põnevamad seletused inimfenomene kohta just fenomenoloogia, mis uurib just neid struktuure, mille kaudu inimesed tajuvad üksteist, kuidas nad sisenevad nendesse struktuuridesse, mida nad peavad isenesest mõistetavaks. Et see areneb üha. See, ma arvan, et see, ma ei saaks öelda, see arengu mõiste on ise ka darwinistlik, et miks me peame alati lootma sellele, et midagi miski areneb. No muutub. Võib olla ju ka puhtalt hetkeline kogemus, väga suur sündmus inimese elus, aga ma arvan seda, et see inimfenomen jääb ikka selle ja kogu see loovus ju üldjuhul ka midagi vabastab inimeses. Et tal on ka see funksioon, et see ei ole ainult kunstiline funksioon. Aga see, et inimesed saavad kaasaja tsivilisatsioonis väga vähe loova tegevusega tegeleda, nad on surutud stereotüüpsesse, töö. See on, no, kui te mõtlete nüüd ka tsivilisatsiooni osas, et tehnika teadus on kohutavalt edasi arenenud. Aga inimesed töötavad ikka nii nagu 19. 17. sajandil.
tiksuvad kellast kellani, nad on mingi ajaraami vangid. Koolides toimub täpselt see sama mehanistlik õppe, kus inimesed istuvad ühes ridades, et on selline mehanitsistlik, samaaegselt töömaailm on mehanitsistlik ja siis nii öelda see vaba aeg, kus inimene loodab, see näitab jälle võõrandunud suhet, sest tegelikult audentse suhte puhul inimesel sulanduvad kokku, nii tööalased, kutsealased kui isiklikud ootused ja neid tehakse, sealt ka tulevad ka need inimesed, keda imetletakse, kes saavad freelancerid. Ma ei tea, kes nad võiksid olla, aga kuidagi peab see sivilisatsioon jõudma selleni, et inimestel oleks seal rohkem vabaduseruumi, aga teadvus, võibolla see keeleline teadvus inimest võibolla kammitseb palju rohkem, kui me oleme seni osanud mõelda, sest keelepsühholoogia või keelefilosoofia, mis ju ammu tegeles selle küsimusega, kas keel vabastab või keel vangistab. Ühes me võime tõesti kindel olla, et keel on see, mis raamistleb inimese olemist ja kui te mõtlete seda, et kas või selle fenomenile, et mida rohkem te oskate võõrkeeli, siis te kohe satute ka teistesse kultuurimaailmadesse. Et see näitab, et keel on väga tihedalt seotud sellise kujutluse, fantaasia, mängulisuse, ka teadvuse selline laiendatud aladega. Aga Eesti kultuur on niivõrd väike ja meie inimesed on tihti nii selle väiksuse või kolkalikuse sees, et nad lihtsalt see sama kõik rahvaste vihkamine, mitte mõistmine ja mis võimaldab siis hiljem inimeste sildistamist, kõik need kuriteod, mis on inimsuse vastased, algavad sellest, et see teine inimene ei ole inimene. Ta nimetatakse siltidega ümber, kurjategija, migrant. Me räägime tegelikult inimeste eludest ja need elud on sama tähtsad nagu meie elud. Ja kui sivilisatsioon võimaldab inimeste klassifitseerimist, ka eliidi küsimus, kas te arvate seda, et Goethe tegi loomingut selleks, et saada aru, et ta päästab mingit üldist massi? Ta tegi seda selleks, et olla ise vabam. See, et hiljem tulevased põlved pidasid teda elitaarseks mõtlejaks ja selleks aga selles ajas, näiteks kas või Hegel, kes tegi oma tööd suures üksinduses, tal ei olnud mingit ühiskondlikku tuntust, mingit ühiskondlikku majanduslikku heaolu, ta oli selles mõttes marginaalia. Ei, aga tema loovust... Tänasel hetkel me ütleme, et ta on elitaarne mõtleja selle tõttu, et näiteks Oswald Spengler, kes oma õhtuma allakäiguga tegelikult hakkabki ju vastu hegelliku ajaloo käsitluse, kus ajaloo mõte on progress. Ja tänapäeval, kus inimesed elavadki progressi usus, nad usuvad, et heaolu sõltub sellest, mida uuem telefon on, mida moodsamad riided. See on tüüpiline progressi usk tänapäeva terminetes. No nii, Alar. Siin tekis palju mõtteid asju, lihtsalt selle viimasena mõtlen, et kas me nüüd elame progressis, et raamat Nüüdis maailma kriis, mis on ka minu arust Nõmme raadios peale loetuna, ütleb, et me elame 6000 aastases allakäigus üldse nüüda, kui võtta nüüd eriti pikale ajavahemikul see asi nagu suumida. Aga eelnevalt mul käis lihtsalt peast läbi üks väga hea loovuse definitsioon, mis näitab nagu loovus ära, et loovus öeldakse, et on adekvaatne, täiesti õige reaktsioon uudsele olukorrale või uudne reaktsioon tuntud olukorrale. Et kui sa oled tavalises olukorras, kus sa oled kõnd kümneid ja sadukord ühtemoodi, aga nüüd teed midagi teistmoodi, kas või hakkad ambaid asaku käega pesema, et ka see on loovusega, et me üldse saaksime välja sellest harjunud käitumismustritest, sest kui ma eksi, siis sellised korduvad käitumismustrid on meil kiirusagarates salvestutud ja me kordame iga päev neid samu asju, et isegi 95% mõtetest on ju meil samad, mis eelmine päev, mida me oleme mõelnud. Ja tähelepanu tuleks pöörata just uudsetele mõtetele, mille pärast on kõik spontaansed kirjutamised ja vestlused ja arutelud hästi huvitavad ja head. Et noh, ma pean ka kahjuks ütlema, et täna siin olles väga palju uudse mõtteid ei olegi tulnud, ma olen need mõtteid ka varem mõelnud, aga ma loodan äkki veel meil veel tuleb. Ma eile või ülele kirjutasin Facebooki just mingi suuke, et kõik tagurpidi. Ma tõin seal ühe naise pildi, kes hoopiski nagu nooreneb. Noh, vanaema juba näeb välja nagu 30, eks ole. Ja siis tekis edasi mõtted, et noh, tulebki teha hoopis teistmoodi, vastupidi, kui teised teevad ja noh. Nagu Dorian Gray, Oscar Wildilt see Dorian Gray portree, eks ole, et hakkab vanast ja suureks. See on ju patoloogiline vananemine, noh, me ei saa arugi, kuhu me oleme topitud, see on täiesti patoloogiline vananemine, eks ole. 90. Ameerika Ühendriikis tekis juba akadeemisel tasemel täiesti revitaliseerimisliikumine, eks ole, mis praegu võimsalt levib. Ei, normaalne vananemine hoopis teine, see on nii nagu metsloomad vananem. Meie vananem nagu koduloomad, ütleme nii. Aga nüüd ma küsiks selle kohta, võt Ivar,
sinu jutust keele kohta tuli nagu tekkis niisugune seos, et miks me oleme sellised, noh, natuke nagu sa ütlesid, et kitsarinnalised võib-olla, et meil on niisugune väike keel, eks ole, et keel ise juba tingib seda, aga minu jaoks nagu keel ise ütleb, et lugu loob maailma. Et see isiklik müüt ja ühine müüt ja alguses oli sõna ja minu meelest seal on juba määratletud ära, et kui tähtis tegelikult keel on. Et keel ongi, minu meelest strukturalistid juba määratlesid, kui mitte poststrukturalistid, et tekst ongi kõik, noh, muud ei olegi, mitte midagi. No küsimus on jah, et see on ju küsimus narratiivist, et inimesed elavad tegelikult ju lugude sees ja nad loovad ise lugusi. Ja keel või, aga lood ei pea olema ka ainult keelelised, lood on ka unenäod, mida inimesed näevad. Ja selles mõttes strukturalistide jaoks ka keel on näiteks struktuur, milles inimesed elavad, mille kaudu nende teadust on võimalik mõjutada, mille keele kaudu on võimalik mõjutada seda, mida nad tõeliseks tunnevad, aistivad. Ja selle kaudu on ka võimalik inimesi võimu kaudu manipuleerida. Kui te mõtlete nendele väljenditele, mis on eesti keeles näiteks välja surnud, mis näitab teatud emotsionaalse, sisemise emotsionaalse kapitali langus, näiteks suure meelsus. Härda meelsus. Eesti keeles on tegelikult väga palju sõnu, mis viitavad inimese sisemisele headusele, mis tänases eesti keeles ei ole kasutusel. Me kasutame mõistet altruism või siis heategevus, mis on puhtalt tehniline, mis on kollektiivne, mis on mida iganes. Aga kui me natuke mõtlema hakkame sellele, et keelel on tohutu jõud ja miks Aristoteles ikkagi pidas keelt niivõrd tähtsaks, et ta kirjutas raamatu retoorika, kus ta näitas, et keel põhineb kahel tasandil, kõigepealt inimeste emotsioonide mõjutamisel ja siis tekitada kollektiivseid tundeid. Aga seda ei õpetatagi poliitikult. No, marksistidel näiteks ka, et keel on ikkagi ühiskondliku teadvuse looja ja muud teadvuse liike ei ole olemas, mis on jälle äärmus. Ja teine on see, et ikkagi võiks nagu vabaks saada sellest, need samad strukturalistid ja hiljem postmodernistid ju püüavad seda keele sellist jõudu vähendada ühiskonnas just selle tõttu, et inimesed jäävad nendesse ajakirjanduse võrku ja nad hakkavad oma identiteeti lammutama ja tekivad sellised uued uskumuskategooriad. Aga lõpuks me oleme ikkagi ju heidetud maailma, mida me peame alati meelde tuletama, et fenomenoloogiliselt on inimene heidetud maailma, mis on võõras, mis eriti ei paku kaitstuse tunnet. Me peame nagu võitlema väga palju ressursse välja, et inimese ja tema see maailma ja tema keha ja vaimusuhe on alati problemaatiline. See on problemaatiline kaasajal. See on problemaatiline 4000 aastat tagasi ja küsimus on just see, et kuidas saavutada seda tasakaalu, mida otsisid ju kõik antiikmõtlejad. Et küsimus on tasakaalus, mitte maksimaalses heaolus. Mõni ju leidis ka. Kui te mõtlete sellele tõeotsijatele, kas või Sokrates, kes otsis tõde, me teame, et teda sunniti mürgi karikat jooma, et tõeotsingu vili oli see. Aga see ei tähenda, et tõeotsing iseenesest on vale. See tee, mida ta käis, on ju väga paelu, kui lugeda Platoni dialooge. No, Sokrates nimetati ka eelkristuseks. No. No jah, kuigi ma olen lugenud antiik või kaasaja antiikuurijad, kes näiteks ütlevadki, et antiikaeg oli palju meelelisem ja palju sellisem süvatajule rõhuvam, kui on seniaegu arvatud. Ja kui lugeda tekste, siis tegelikult Platoni tekstid on ju tegelikult pildid ühiskonnast, inimesest. Need on äärmised visuaalsed. Selle tõttu mina olen alati öelnud, et kui te tahate sisemist haritust saada, lugege iga viie aasta tagant uuesti Platoni kogutud dialoogid läbi. Nii, sest aga kogu Euroopa kultuur asub nendes kujundites. Me ainult ei tea, et Platon on selle tee ette ära käinud, mida me täna jalgrattaga väntame. Platon meenutab mulle visioneerimise või loova kujutluse tasandit, rääkides ideedest, kõrgetest ideedest ja need asjad, vormidest, materialiseeruvad. Aga kui me elame, sa mainisid ka Ivar, et me siia maani õpime koolides nagu 17. sajandil ja töötame ka nagu, ma ei tea, 19. sajandil, et see on see kõik see materialistlik, ateistlik ühiskond, aga mateeria on ju hästi, nagu me teame, hästi inertne, eks ole. No ta ei, teda on väga raske liigutada, kui ikka vaim ei liigu, siis see raud nael on seal seinas. Aga ma nüüd läheks natuke teise teema peale, et ma toon selle René Guénoni näite. René Guénoni on kirjutanud ju päris mitu raamatut ja ta on selgelt öelnud, et sivilisatsioon allakäigu puhul läbib 2000 aastaseid tsükleid ja tema arvates üks selline
kestev sivilisatsiooni allakäigu näitaja on see, kui ühiskond rõhub nii-öelda kvantiteedile, mitte kvaliteedile. Ja kui me nüüd vaatame, mis ühiskonnas ongi, ongi kingotomaania. Majanduskasv. Milleks meil räägitakse, kui räägitakse inimesest, et kus identiteete võimendatakse kvantiteedi põhiselt? Ma tooksin sisse nüüd religiooni teema, tähendab, et hea küll, ühiskonnateadused ei ole tegelenud selle valdkonnaga, aga sellega on ju traditsionaalselt tegelenud religioon läbi aegad idas, läänes igal pool. Et noh, mis nagu religiooni roll on olnud ja mis ta on täna ja mis saab edasi? Siin ennem oli juttu sellised nii-öelda tasakaalu otsimisest ja asjadest, et minule siin hakkas see assotsieeruma natukene jälle nii-öelda Ken Wilberist alguse saanud, mitte alguse saanud, kes pani kokku erinevate vaimsete traditsioonide inimese arenguteooriad. Ja sellised nii-öelda tavaareng, keskmine nii-öelda kõrgemad areng ja ikkagi selliste arenguteooriate lõpus on sellised nii-öelda müstilised kogemused nii-öelda Swedenborgil, on öeldud ka Goethel olevat olnud Balzacil, et kus inimesed tõesti on nii-öelda kooskõlas millegi kõrgemaga. Nüüd küsimus on selles, et mis asi on see vaimsus või nii-öelda religioon. Ma olen aru saanud, et mitte sellised vestlused ja arutelud, kus kellelgi on mingid väited religiooni kohta ja jumala kohta, minu arust on täiesti mõtetud. See on ainukene asi, mis on seal, on inimene jõuab sellise kogemuse juurde läbi vahetu kogemuse. Kui inimesel endal on mingisugune, nimetame ka müstiline kogemus, nii nagu ka teaduse konverentsil Susan Blackmore rääkis ilusti ära, kuidas temal noorena oli kehast väljumise kogemus. Ta on väga maailmakuulus teadlane, kirjutanud väga palju raamatuid selle kohta. Ta ütleb ka, et kui inimesel selline kogemus on, siis tal on hoopis teissugune arusaamine ja nägemus. Et räägitakse teemadest nii-öelda mõtte ja intellektuaalsel tasandil vahetult kogemust kogemata. Ja isiklikult jah, ma arvan küll, et selline olemusest, olemuslik tajumine on inimestel jah vähenenud. Ja siin on, ma ei taha öelda, et keel midagi halba oleks, aga ütleme keelega, kui me mingi, no Osho on seda välja toonud, et kui me keelega midagi sõnastame ja millelegi osundame, siis me tegelikult kaotame selle kontakti, selle vahetu taju. Et kui me nagu looduses liigume, siis me ei mõtle, et näe, siin on kask, siin on mänd, siin on rohi, me tajume seda. Kontseptualiseerime, jah. Et sellist nii-öelda müstilist kogemust minu arust seda peaks ka rohkem uurima, see on ka teaduse äärealadele jäänud ja minule ta pakub väga palju huvi. Et noh, üks ala, mis mulle jah huvi pakub, on muutunud teaduse seisundid, just ütleme need seisundid, kus inimene on tava olukorrast kõrgem ja kus ta nii-öelda ise endaga on kontaktis, kus sellised nii-öelda vastandid, antagonistid ära kaovad. Ja need on täiesti reaalselt olemas, neid on füüsiliselt mõõdetud, on isegi ajulaineid mõõdetud, on teada keemilised protsessid, mis nendega kaasnevad. Ja mulle ikkagi meeldiks see Aurobindo teooria, et me ikkagi liigume, noh, või ka Nietzsche, kes ütles, et me liigume üli inimese suunas, et me vähemalt peaksime sinnapoole hakkama liikuma. Muidugi me oleme sellest kaugel praegusel hetkel, aga ma arvan, et see on nagu võimalik. Mind ongi paelunud selles temaatikas just teaduse muutunud seisundite ja keha, keemia suhted, eks ole, kus igale tasandele vastab oma mingisugune aine, mingi virgats aine, eks ole, mis siis, mida me tajume teatud taseme naudinguna või vabanemisena või õndsusena või no, armastusena ja nii edasi. Et siin transhumanistlikes nii-öelda arengujoontes ka tuuaks esile, et ja küll inimene võib ju olla ori, et ta võib nagu robot töötada, eks ole, päevad läbi, aga me anname talle selle aine ja ta tunneb, et on õnnelik kogu aeg. Et ta on selline kaif kogu aeg, on peal ja ongi kõik, eks ole. Et võt, kui huvitavalt kergelt on inimene manipuleeritav, tekitame stressihormooni, eks ole, tekitame suure veha, tekitame suure hirmu mingisuguse ja juba liigub kõik, eks ole. Anname endorfiine, juba vaibub maha. No, loome hipsterite kultuuri, loome sellise New Age nissi, võt, milles siin Ivar enne rääkis, et las seal tegutsed oma ette, no, nad ei sega no, suuri tegijaid ja nii edasi. Et see keha keemia, kui tähtsaks sina seda pead nüüd oma, ütleme, teadvuse, muutunud teadusseisundite? Ma olen täiesti veendunud selles, et iga psüühilise seisundil on olemas ka mingisugune füüsiline korrelaat, vaieldamatult. Ja ka teadlased on seda uurinud, isegi sellist nii-öelda jumalike kogemuste juures on ju välja pakutud teooria, et diimetüüldrüptamiin on siis nii-öelda ühenduseks kõrgemate jõududega. Et kui inimene kahtleb nii-öelda vaimse maailma olemasolus, et piisab sellest, et inimene käib kaks korda ajuaska tseremoonial iitse brasiillaste teed joomas ja tal on nii-öelda endal selle kohta vahetud kogemuses. Või siis Rick Strassmani antud teemaline uuring maailmas ainukene, mis uuris diimetüüldrüptamiini
ja jõudis väga huvitavatele järeldustele, et praegusel hetkel on teadus kardab pigem selliseid teemasid. Nad hoiavad sellest nagu eemale, et see puudutab üldse kogu sellist nii-öelda keemiliste ainete paradigmat, et praegusel hetkel on ju kõik sellised psühhedeelsed ained, mida on inimkond kasutanud tuhandeid aastaid, on välja heidetud. Neid ei tohi nagu tarvitada. Õnneks küll maailmas on sel teemal väga palju uurimusi, on teada näiteks, et Aafrika taim ei iboga, taim on ju kuulub sinna hulka. Ka ütleme puhas keeme, eks ole, mis tekitab ajus mingid keemilise aineid, millega saab ravida ühe korraga inimest heroiini sõltuvusest. Või siis ka psilotsübiini seened, kus siin kogu aeg naerdakse, et inimese pseeni, on ju see, mis vabastab inimese obsessiiv-kompulsiivsetest sundkäitumise häiretest. Rääkimata MDMA-st, mida Ameerikas on uuringud sõjaveteranidega, et posttraumaatilise stressi puhul, kus inimesed saavad lahti nendest suurtest pingetest asjadest, nii nagu üks Endine sõjaveteran ütles, et peale seda oli tal esimene kuu aega peale seda, kus ta iga päev ei tahtnud muidu inimest ära tappa, kus tal muidu eelnevalt oli soov kogu inimest maha lüüa. Nii et vaieldamatult keemia, nii-öelda see füüsiline ja emotsionaalne ja vaimne pool on omavahel korrelatsioonis ja seoses. Et on ju ennegi öeldud, et mõte mõjutab keha ja keha mõjutab mõtet. Teeme joogat, teeme ära kundaliini jooga, kaks kuud käime trennis ja vaieldamatult me hakkame tundma ennast paremini. Ja no sama asja siis saab tõenäoliselt võib-olla ka manustades, kuigi ma pooldaksin kundaliini jooga treeningute tegemist. Huvitav, et see materialistlik, ateistlik kultuur siis nagu kardab, eks ole, need teaduse kõrgemaid seisundid läbi nende keemiliste taimsete või ka sünteetiliste vahendite samal ajal. No seksi ta siiski ei häbene, no mingit, ma ütlen, orgasmi, hormoon, see on nagu okei. No, siin on ka päris huvitav, et pigem on niimoodi, et meie, kui me vaatame Hollywoodi filme, siis seks on selline asi, mida me kindlasti ei tohiks näha ega vaadata, et me võime vaadata, kuidas inimene maha lüüakse, kuidas pea ära lendab, verd voolab, aga sellist nii-öelda rõõmu ja nii-öelda naudingu pakkumist, et seda me peame pigem ikka ära lükkama ja ärme ära seda vaata. Välja. Et see on ka selline meie ühiskonna omapära. No Ivar, me nüüd jõudsime sellisesse nagu kummalisse valdkonda. Nagu religioon. Nagu religioon, jah, ja teadus muutunud seisundid ja keha keemia. Ja... Mina nimetaks vaimsus, et religioon on organiseeritud, kus sulle ette antakse, mida sa teha võid ja mida mitte. Et nii, et nagu kirikus öeldakse, et kui sina pöördud kirik, Jumala poole on kõik okei, aga kui Jumal hakkab sinuga rääkima, siis sa kuuled hääli. Ja siis on sulle vaja anda, ma ei tea, tranquilisaatoreid ja mingisuguseid antipsühiootikume. Et läheme, minul meediks sõna vaimsus, kus inimene ise öelda, tunnetaks mida. No jah, see organiseeritud religioonide segamine ajamine nii öelda inimeste vaimse otsingutega. Ma ka hiljaaegu lugesin ühte raamatut, kus räägiti sellest, üks Oxfordi neuroteadlane Kathleen Taylor on nimelt väga huvitava kirjeldanud seda, et kuidas teatud magneetiliste ajukuvamismeetoditega, kui magneetilisi jõuvälju tõsta katses, siis saab tekitada inimeses täiesti selliseid nii öelda uskumusi jumala kohta. Aga kui ma nüüd mõtlen näiteks antiikajale tagasi, ega antiika autorid ei uskunud jumalikesse jõududesse. Mõtlen Plutarkuse paralleelsetele eluloodele, kus on selgelt öeldud, et milleks nad ei uskunud, oli just see, et religioon tekitab patoloogilise surmahirmu. Ja see, et need, millega jumalad tegelevad, need on inimestest kaugel järge mõelge sellele. Antiika autorite seisukoht on üsna ühene. Ja nüüd, kui me mõtleme sellele, et inimestel, kellel on surma hirmud, nad tavaliselt kannatavad ka teiste selliste ärevushäirete all. Et seda on väga selgelt uuritud ja see sama, et religioon on muutunud organiseerituks. Täpselt nagu poliitilised liikumised, ideoloogilised liikumised, aga samas ei saa öelda seda, et näiteks mõningatel inimtüüpide või isiksuse tüüpide puhul organiseeritud religioon ei pakuks sellist psühhoteraapilist efekti. See on nagu alati olnud ja see tuleb tõesti mõelda, et miks lõppkokkuvõttes on ju religioossed kirikud ju tegelikult kohessiivsed grupid. Need on inimesed, kes naudivad sellist väga tihedat läbikäimist, kuigi sealt on üks samm sellisele sotsiaalsele ja totalitaarsele isiksuse kontrollile. Me teame, et kõige suuremad kollektiivsed enesetapud on ju pandud toime kollektiivsete religioonide poolt. Aga neid on ka uuritud ja saadud aru, et see kohessiivsus, et see äärmine vajadus olla seotud,
ja mitte mõelda, et millise ideoloogia abil ollakse seotud, et antakse nagu isikuvabadust ära, et see nagu selgelt näitab sellist ebaküpse indiviidi väljakujunemist inimestel üldjuhul, see jääb nagu aastakümneteks. Ja sellistes religioossetes rühmades enamasti saavad nagu võimu või sellise sõnalise võimu autoritaarse isiksuse struktuuriga inimesed, need on väga sarnased poliitikas täpselt samamoodi. Ameerikas on, vaatasin üks väga mõjukas psühhoanalüütik, kes on väga põhjalikult uurinud poliitilist psühholoogiat. Ja ta just tõi välja, et ämmastavalt sarnased on usuliidrite isiku omadused näiteks äärmiselt autoritaarselt esinevate poliitikute omadega. Et, ja siit tekib tegelikult küsimus, et miks inimesed imetlevad inimesi, kelle eesmärgid on hoopis midagi teist, kui tekitada heaolutunnet ja et põhimõtteliselt, miks imetletakse inimesi, kes tekitavad sõltuvustunnet. See sama kohessiivsust. Ja see rühmapsühholoogia kaasajal on see veel aktuaalsem, kui ta oli 50-ndatel, millel hakati seda põhjalikult uurima, et mis rühmades toimub, kuidas toimub gruppidünaamika, milleks inimesed teatud viisil käituvad, miks nad teevad gruppis kuritegusi meelsamini kui üksikisikuna. Ja noh, see sama küsimus. Aga religioonil on ka vabastav roll, et seda ei tohi nagu kindlasti välja jätta, aga ma arvan, et need religioonid on pidevalt pigem sellised teistlikud ja mitte organiseeritud ja nad on rõhuvad individuaalse kogemuse tähtsust ja noh, selles mõttes budismi näiteks ei saagi religiooniks pidada, et ta on niivõrd indiviidi keskne ja niivõrd indiviidi süvamaailma keskne, et seal lihtsalt ei ole. Islamis on ju müstilised koolkonnad, kes noh, kristluses ju täpselt samamoodi, et kõik müstilised koolkonnad on kuidagi nagu kirikust välja kukkunud. Et, ja William James näiteks, mul tuleb tema eluloo raamat meelde, kus ta rääkis, kus ta 15 aastat käis läbi neid Ameerika sekte, neid vabakoguduslike sekte, kus inimesed nõnda öelda said spirituaalse kogemus osaliseks, mõned nimetasid neid hüsteeriasümptomiteks, aga põhimõtteliselt ta 15 aastat käis, jälgis ja siis kirjutas raamatu usulise kogemuse mitmenäolisest. Lisame juurde, et tal olid ka endal vastavad kogemused olemas. Et ta ei kirjutanud seda, et ainult käis ja jälgis, ta ise ka, ütleme läbi keemia teatavate ainete sai ka nii-öelda müstilisi kogemusi, mida ta suutis kokku panna ja sõnastada. Ma ei ole küll väga täpselt selle kohta saanud aru, et tema oli lämmastikdioksiidi tarvitanud, ja nagu ta ütles, et see oli ainukene aeg, kus ta suutis aru saada, mida Hegel on kirjutanud, kui ta seda oli lugenud, et muidu ta sellele pihta ei saanud. Kuulge, kas me teeme mingi vahe või mis juhtus tähendab? Sai läbi, rakku sai läbi.